Dei Maxime, vei mi chiedere un rastel? Mas nu, pas un rastel de télévision, un rastel per rastelar. Mira, Gio, che bon fare queste drone? Rastel! Le rastel es un aplec amb un marge long e sio de pios de ferre curtos per rastelar din l'hort, sio de pios de fust per amassar lo fen escampillat. Quelqu'un che rastelo es un rastelaire. E quando rastelaire rastelo formo la rasteladur. So amassat per un rastel. Un pilot de fer, per exemple. Un mulun d'autres causas can la forma d'aquel aplec pren un son nom com lo rastel de televisió, mas també lo rastel d'una paret, lo rastel de moto o lo rastel de l'esquina. Come gli va demandare, Mathilde? Tout tard. Mais podem prestar un poc d'argent? Voldria comprar une flou per Mathilde. Pas d'y passe. Elle passe des monedes. Rastelejar pas. Rastelejar vol dire estalviar trop. Et une rastelige est un synonyme d'abarissa. FBI, falso un'idea. Mathilde. Vou sortir a miel. PI, pas interessado. Hashtag rastel. Une rastel!